Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesse pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare pada engka manekki nalappa barakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki sesa siruntu pemeng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesse pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to lupa untuk sining silessurekku iya pura maddonator, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih silessureng. Mamuare malleppi-leppi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pada engka manekki pemeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65 peduli, dan tentunna mamuarei napalleppi-leppiki dalle ta pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki nalang akkamasengeng, tentunna pada engka manekki mabbere pemeng ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk silessurekku iya lo mabbere donator, aja to talupai silessureng kiringi nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 4881010136565337. Jadi pakkuling nomor rekening silessureng di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 4881010136565337. Jadi mamuare pabbere malleppi-leppi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pada engka manekki mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65 peduli. Dan untuk sining silessurekku iya to ronna untuk mantaji pemmali tona silessureng, elo to mappemmaling atau mappabarakkakeng baca-baca silessureng, mamuare napabbarakkaki. Tentunna iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, mamuare Lisa Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk iya de' pernah pura subscribe silessureng, mamuare tapada subscribe Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare Lisa Ridwan Channel 5 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sining silessurekku, engka silessureng lo walakki nasaba engka parillaunna silessuretta, makkeda engka gaga pajjappi peddi boa atau sakit perut untuk to maloppo engkana silessurengnge, mamuare napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba engkana teppe'ta lo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki najaing tala baca-baca silessureng. Jadi untuk sining silessurekku, pasti matajareng silessureng teppe'ta lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pole komitu teppe'ta nengka telae najajingki tala baca-baca silessureng. Namuni baca pole tega silessureng, nakko de'gaga teppe'ta de' telle najajingki. Dan tentunya untuk tata carana ripake silessurengnge, risappuru'ni buana atau iya nakenna peddi buana makkunrai lo tajappi silessureng, pole nappasa makkunrai pi nakkurane, nappasa urane pi silessureng. Nakko purani ero silessureng, nappa tatarek nappasa tawakki tellu, tapadeceng nyawata, nakko purani tapadeceng nyawata, nappa tajappi, atau tajappingi wae, nakko wae, nakko tana wae langsung takatenni tujunna buana atau wettanna atau tujunna perutna. Nappa tabaca silessurengnge makkedae, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Manyamengnge tudang ri nyawamu, pasoro peddimu, nuru mallebbang mula jajimmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala pappajajiwi pasoro sakit perut, mupaja pada biasa barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Jadi pakkolingki cica silessureng makkeda bacana silessureng, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Manyamengnge tudang ri nyawamu, pasoro peddimu, nuru mallebba mula jajimmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala pappajajiwi pasoro sakit perut, mupaja pada biasai barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Jadi mamuare silessureng, napappajajiki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki najai silessureng, namabbarakka, nawedding mapaja pada biasae, na tentunna idi'mi lalemmi atau nasette perantarami, dan tentu saya ucapkan semoga mamuare napabbarakkaki. Dan saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya ku engka ada tappasa silessureng, mappala cappa aja lettu cappa gemme dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.